repose sur une section sanitaire des étudiants. Notre université ressemble aujourd'hui à un gros lycée avec des effectifs pléthoriques qui ne disposent pas de structures sanitaires, ni infirmerie, ni de soins d'urgence, ni d'une boîte pharmaceutique de secours en cas d'urgence. Alors, à quand, Monsieur le Président, fondateur de l'Université des Comores, vous allez penser à la sécurité sanitaire des étudiants ? Troisième question. Voilà. Voilà, voilà. Tsushia. Sha pvala tsimweleza ukaya, ike ukaya, gouverneur nami, ngarongoa shizungu. Sha nyinyi wanazioni, le débat, ngendao shikomo. Pardon, monsieur. Déjà, timiza, timiza, timiza. Troisième question, elle n'est pas vraiment une question, mais elle est sous forme d'observation. Porte sur adéquation, formation et emploi. Notre université manque de filières de techniques appropriées à l'emploi, telles mécanique, architecture, et cetera. Monsieur le Président, nous demandons à votre gouvernement d'y penser pour y faire face vraiment au chômage des jeunes et pour une meilleure émergence réussie. Monsieur le Président, si on se rappelle très bien, en 2016, pendant les campagnes électorales, vous avez donné aux Comoriens un slogan, un jeune, un emploi. Monsieur le Président, je viens de constater que Monsieur le Président, avec tout le respect que je vous dois, je viens de constater que le taux de chômage est très élevé dans notre pays. Et par rapport à ce que je vois et à ce que nous voyons personnellement et beaucoup de Comoriens controversent. Moi, j'ai constaté et je controverse votre slogan en disant un jeune de l'étudier, un emploi aux Comores. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Namkira de djibu masala zisiwa, gamgam ta muzisa. Yapvo, mwananyani yarongoa handani, apvo kapvutsaha djawabu ngamdjo zipvendza. Haukaya, izo mi tsizenshi, tsikana mwana yakausoma université, tsikana yo dahoni, basi nedjuwa mtso mhundra ho. Wengi wengu nenda dahu, zatu musama, apvara mwandzo nitrende, ndjo hundra mba place, be katso mwenda, tsina hundra mba place. Ani haka uroha 6 heures, hakuru ndo kanisa 8 heures au 9 heures. Ronde iyo, iyo tsi suala ya huzisa, sha iyo ngado djawabu, la mundo mundo ka Mwenyezi Mungu apvendze, harumwa ye programme ulo nayo hususwan ndo upande wa université, ze problème izo za ukaya leo inu, ngariliaza ukaya randisa 1700, apvaha ngasi 15000, sha ngamdjo wana wao, wahundre pvahanu wakentsi, ili mndru adjuwa usoma pvuli ya twali. Eza pvili, ndizahe ye amani, ye sécurité. Nganya haki, hunu, ndinde harelewa, ukaya ntsi ni ntsi ya amani. Mndru ndo roho katiandzao, halijo katiandzao, kapvatsi zikudji. Sha, ha usikitifu, eziro mahalani, baina mwana wa mtima wa harumwa série na film mndru angalia. Wala ula upeu. Wandzo rosto huna kekulu. Zende gazi ya mviteo ha usikitifu. Wango upande uwo, nganya haki, ka, na iwo haini mndru. Ngene haki, hau ye sirikali waone wadjibu wa ukaya riassurer sécurité yahe, kadhalika effectivement, nyi wana hatru, rambiani masomo, rambaka, namdje msome Mvuni, hau Moroni, hau Pati, hau Mwali, baka udjoka we mahali kambu hawodze. Ani, ile wendo tsisa wambe ngudjo somo mbondza na somo hawo, au kahali amani kayitsi. Donc, iyo pvanu iyo, ngamreconnaisse ka iyo tsi suala ya ndzau djamu ya hanyu, sha ndo ka haraka ze ndrongoo izo tsidehundre solution yazo, mngwadjo hande siku ndo kaona na pvanu, rambe ukaya, rifanyao, rifanyao, ho upande uwo ukale wenu, eka ngaripviya zao kaya ngasina 15 000 étudiants au 14 000, tsi ndo kari ngarandzao sha, haini mndru yahundre mahali yakentsi yasome. Ya pvili, yaheze diplôme, izo kweli. Ani, ngapvo wako hata mndru usazu la daho. Ukale wenu maha 5 université kwatowa diplôme. Sha wotsi ngotowa attestation. Eba ne différence attestation na diplôme. Kwenu ngolo tsuka mbasi. Wenge ya mdo karadhi, nde mbari ngibi yapvo, eza mana yini reshe mafundi wanyu ya université, ola tsufanya ziyo, sha ntsona waziri au raisi, yadjo hara ya ukari le wenu, wandru watsitsinye diplôme, sha wandru watsitsinye attestation. Ngambo mbongo haraka, ze ndrongoo izo, wandru watsitsinye ani, huzamba ndo, mndru kudjo elewa kwa hundru BEPC hankwa diplôme, hahundru bac hankwa diplôme, hadja hundru licence ngunkwa attestation, hahundru master ngunkwa attestation, kawatsi hata mafasiri. Sha, ardo wasuli yapvo kumba benze, apvo zo mana iyo, iyo ya Musa na président université, hoshi ya tenziani, iyo hata tsika ulazimu mwahane kumba benze, ze ndrongoo zo shile zike possible kumba benze. Ngapvo yahe chômage. Iyo ngamdjo rantsiza shehani na gouverneur sha mtsoto ni mwambe mkaya. Tsiparo she hadisi. Unadjalika mwananyangu wakati nishili ya wakati una izo namba wa bahari. Wakati naroha ndo chômage, tsiroha msirini pvala, ndo alibinisa. Tsaba nyingi, mbili, université, université. Ngasi ma chômeur katunda zirafanya. Mbili kaufanya université, kafanya université. Samba iboti ndo bac nkuu. Hii nde bac yu. Sanda watunse kuliapi. Mana watunde mapi ndapvo wasoma. Shenge udja ni hasoma, udjo kahunse kula mboga. Wage pvanu, namke makini. Namke makini. Kayiri chômeur yasoma, no katwanga ke chômeur, hale kaka djasoma. Eka hasoma, eka hasoma, eka tsi leo maudu. Ye chômage, msaba hanga université, amdo kawenga dhwamana tsa maudu, ngamwona ka iyo phénomène. Iyo ndrongoo idjerewao harumwa ze ntsi zontsi pia. Yaani nasema tunda haki mwaka wa tsanu, wotsoka kuno watsawe hazi. Aka, wanadamu wendjezao, ngwahundrao ze diplôme, lazima wahundre hazi. Yo nde mana mwaka woneswa pvala. Ila potentialité ngiyo mwezi hatru inu. Upande wa dima, upande wa vikoli, upande wa heze culture de rente, upande wa tourisme, ka leo ngasina zila ndrongoo za utsonga rifanyisha uri hata riwane ne chômage, sha inu ya handa inda inu rifanya uri formation. Maudu karidja, wandru wadja kula leteni, ngamdjone ngandro hazi, ngwahireza ngandro soma. Wenge namke makini, namkaza ne msome. Ba e chômage eka msomo, ngaromba Mungu kaya ngedjo uroha. Hama nde heli rizitsahao. Heli rizitsaha hazi mahala mambo wadji. Sha ba ngapvo wadji ta unadjo tsahe hazi. Wango pande wanga mna sokufa na ramandeni, sha e programme ndo ila ukaya un jeune, un emploi. Ila tsi hama 2016, hapvaha hata 2018, risa recruter 2800. Yapvo ngaso hazini. Ridja amba mavoti. Yapvo ngaso hazini. Ngaromba Mungu kaya, ye taux iyo, rifanyisha uri hena kati tsongeza. Sha wabakize modalité. Ridjo uhantsi, ndasi nanyi, ripartage, hata rende, harumwa e recrutement. Uzamba hapvo ngami d'accord na mi nawe, uka, ze hazi kazitsi ho bureau, ho bureau ngapvo hazi, sha iyo tsi nde maudu ya hanyu. E maudu ya hanyu nde namwa entrepreneuriat. E maudu ya hanyu nde namwa secteur privé. Iyo nde maudu ya hanyu. Iyo nde maudu ya hanyu sendeleao. Nde tsogo hendelea upande wa entrepreneuriat. Yapvo sisi sirikali. Lazima renge taratibu za ukaya leo inu, pvwake ze banki, toka na mapesa, pvwake ze taratibu za ukaya leo inu, zo créer emploi yahe, wakati wa tulisaidie, sha wao, karwatsi wangu, ngaridjo zamba, izo ndrongoo za twarafa, aka ha usikitifu, hunu, rizoea, Ka mndru ufanya gharama, na wewe uta una mahindu. Ndio maana ukoba ita una mahindu, tsina rubazi gharama. Sha zo mndru za bosoni. Sha e muhimu ndiyo ndo kale wenyi. Rifanye appel ya heze banki. Wadje pvanu harumwa mbele za siku kafanya. Wangwadja wadje montsi si sirikali rido para. Wa sirikali yo para. Mbili, lewe opérateur udjola Russie, au hala mahala Maurice, au hala mahala, ngwandjo fanya hazi hunu, mkini haki kabla mapesa. Sheka hadja, wakuhepa kibala, idjo hupate mapesa. Nyinyi, maudu kabla ndafanye projet yahahe, ngwandjo itrendzani, ye banki wahupate, yawe sirikali sisi, si utwanusha kwa ugaranti, na we garanti, ndasi nanyi, haula uaminifu, ndo shinda nutie, sha, harumwa maha mili, rafanya 2800, kweli ngandja résoudre problème, sha ngami ngaka solution, ngandjo wasirika mgabendze, ende la mwenzi. Ewa, marahaba, Monsieur le Président. Président haonesa apvo ze orientation ya ushinda wandru watunge hazi. Awa mdjo ele djawabu laho ngedjo ka harumwa namnadje wanazidjana wahe université no wandru wadjikao, ngwadjo harumwa wetimize msomo hawo kwa huru hazi. Yaani, ngapvo miva mili, wala ngapvo ye tartibu, ikao les orientations. Bon, iyo yahe sirikali. Donc, sirikali isa itowa zila orientation. Sha ngapvo ya pvili, upande ukaya haina ulona projet. Ikao ngedjo kana faida. Ngatsoreke ze projet zaonesiwa pvala zahe e volaille, hau zahusu e produit de rente. Ngona projet, ikao ngetsaho mapesa. Izo kweli, na shioni etimizi, ngena projet sha katsina mapesa, katsina garantie. Eze tabu zilo harumwa e banki, ndo ka haina mndru djo kandza ya kope, par rapport yahe projet yahe, ndjo zoka, ila garantie ndo lahu, ngauna mapesa. Halafu, e tartibu ngari, risa ritsandziani, o Banque Centrale, ngadjo ko ufanya, rihadisi ndasi neze banki, ya uka namnadje ridjo hantsi fonds, mparo fonds de garantie des jeunes. Fonds de garantie des jeunes, ikao haina wadjo handza wakope par rapport yaheze projet zahawo, washinde, wahundre ili watunge ze hazi. Wakati izo président haonesa, eze hazi ne utadjiri wahe ntsi yahatru, ngilala harumwa e secteur privé, yaani harumwa zila projet zahawo. Iyo nde mbapvi nakandza nyendjeze, harumwa e emploi ministre. Kamdjanambia kaya ola mna shioni kufanya licence au master. Mshinda kufanya licence au master. Par rapport ne suala la husu l'emploi. Sandra Mbeje Mbavi, harumwa e présentation ikao yafanyiwa pvanu. E présentation yafanyiwa pvanu, pvaonesiwa des opportunités. Pvale programme ya présentiwa pvanu, ye ndzima ndo ukaya ngari importeo. Il s'agit rione parmi ces importations zahatru, izo ikao ngaridjo shinda riziproduise localement, riziproduise. Yapvo ngari créeo hazi, ngariziproduiseo, ngari créeo richesse, ngari créeo na génération ya ma opérateurs économiques. Amtsomnikani omfano waoneswa pvanu kaya, ngari importeo à hauteur de 6 milliards. Nkuhu. Yaani, omabawa, eziya, zindru zilo djena za nkuhu pia 6 milliards chaque année. Ye kweli raha karidja waswili ye daraja uka rishinde rilele nkuhu, ritsindze rile. Waswili. Ndo ukaya riwe matso. Monsieur le Président, vous proposez ukaya harumwa omwaha unu waswili 2021, ridjitoshe harumwa ulela nkuhu, rile pvanu ntsi dju. Eka ngarifanyo ze programme izo ze retombées nda zila zamba pvale. Sha ngaridjo fanya en collaboration ne Banque Centrale. Banque Centrale tsena ikao wafanyo hazi ndo na ze banque. Risa ridiscute des programmes za ukaya eze banque zihimilie ye production ya volaille. Yo ndrongoo ya handani. Ndrongoo ya pvili, ndo ukaya ze abattoir za vungulwa pvala, ne chambre froide ya vungulwa pvala, ezila za urenda. Ndo ukaya un jeune, hau n'importe quel Comorien, uproduise nkuhu. E difficulté yalo nayo montsi nde ze rupture zahe provence, nde malalao yaheze nkuhu yawo, mais surtout les commercialisations. E stratégie ya onesiwa pvanu ndo uka hindri. Ye ze abattoir izo ngazi mettre en place Ngazidja, Ndzuwani, Mwali. Ngapvo hantsiwao na fonds de roulement au moins ya 400 millions. Eka leo mndru haproduise ze nkuhu zahahe, katswenda hakentsi nizo volovolo, ya dofari ya mndru ule ndzima, ndzo hule ndzima. Haini kiasi ya nkuhu udjo ziproduise, ngowendo harumwa centrale d'achat et de commercialisation, zende za abattewa harumwa abattoir, zitraitewa, zipvimwa, unikiwe chèque yahaho wendza immédiatement. Pvahe ila centrale d'achat, warenge e production ila, wadistribue oharumwa eze supermarché. Yapvo wakati iyo, eka ukantsi wamba kutsina hazi, apvo ngose e hazi ya ulela ze nkuhu ketsu hudjipviya. Sha haini nkuhu udjo ulela, e centrale ngwadjo ukula. Kuna enda wakentsi nizo udo zunguha wandru wadje wahule. Uproduise, hudja, ngazihulwao immédiatement, unikiwe chèque yaho wakati nda ula uwo wende waleleza saya udje. L'objectif ndo ukaya pvanu na 2021, rirohe harumwa ye importation yahe ze nkuhu. Yo secteur ndzima. Kapvatsi harara, parce que izo ndrongoo ikao, haini usiku, ngari consommeo, ngari consommeo, ngari consommeo. Pvane mapesa aturi ya pvahizao rende ri importe. Yala ngaritsungo hereya wandru hama ndanyi, hau wahura hananyi, sha kwatsina ndrongoo za mundru za tsondo tsokaya ngwana volonté, ngwafanyao e barnamaji. Zimza zaheze produits de rente, mwenesi wa wadjau ukaya, e marché ngiyo, riroha 5 milliards za exportation en 2013, apvaha ngasi 14 milliards 8 yaheze produits de rente. E fasiriya yapvo ndo ukaya, kapvadjadjiri programme makhsus, nge valeur iyo yakauheya. Sha ndo ukaya, e bei yaheze produits iheya, rweze exportations ziroha 5 milliards ya 14. Eka riwala ha nvuu ze produits zinu. Eka riziwala ha nvuu, yapvo waziwalao watajirihao, owaziwalao ngwarengao wandru hazi. Ri estime à 150 planteurs chaque année. 150 eka hena mndru ngena wandru hazi 10, iyo 1500. 1500 emplois par an. Riwatsanganya e mahayo miraru, ndifanyao e 4500 emplois. Halafu, e sirikali ngwahimao, ngwagarantiseo, ngwaaccompagneo ze prêts wadjo zi sélectionner, ili zihundre financement, wawasurveiller hata ze exportations zifanyishihe. Nyi ngamkao matajiri, pve sirikali ngwapviyazao ukaya ze exportations ziheya, ye balance commerciale yahatru yende na ulekelea, izo pistes zifikirilwao. Eka rivumbuwa pvala, ye ze boissons zikomandewao, eka rivumbuwa pvala, eze meubles zikomandewao, ridjo kaya ngapvo talent harumwa yentsi, waproduise ze meubles izo. Apvo rikandza riwaonese ukaya ngapvo marché ya 2 milliards ya meubles tous les ans. Ngapvo marché ya 2 milliards 100 millions ya boissons. Ngapvo marché ya 1 milliard 200 millions ya viande bovine. Yapvo eze ndrongoo izo, ritwaliya nusu, riprésente nusu ka izo opportunité à saisir, heni wakati ridjo zisaisisse, yapvo ngari créer richesse dans le pays, ngari créer des emplois et émergence ngiyo yapvo. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji, ngapvo masuala ikao yo sona zioni, ilazimu nitekeleze mbapvi. Pvanu ze diplôme ngazitolwao rangu 2015, ngazitolwao ze diplôme ndo ukapvapvo. Mana zaziya pvaha, ndo ukaula urifanyezo, SEMPAGE, ngena l'appui technique, sha ze diplôme ngazi. Haya, apvaha ngamredjezoni wo mrongoo sha narelewani, tsimwambiani. Nastahilani, hani, suala dzima. Mratsirengo mrongoo handza usema suala mendji, eni udjorongoa mrongoo yapvo, na uzise suala dzima ili mwananya pvahe, na udjo uzisa. Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yupara Haddad Abdallah Ali Tahir, Madinati Ntsinkudi Washi. Esuala yangu kwezi bwana rais, ndo ukaya ngamsomo harimwa e faculté Imam Shafi'i, deuxième année lettres arabes. Esuala yangu kwezi bwana rais, wendji wanazioni wapvira harimwa e kuliya iyo, wahundra ze jitihada za thanawiya, e taabu ile maono kana eka mwanashioni hatimizi harimwa université ya Imam Shafi'i, hahundru ne diplôme, haipveha harimwa e kiarabu, kwatsu reconnaître e licence iyo. Hal e daula kwadjadjuza ze daula nyandzani ukaya harimwa e Juzur Kamar ngapvo université ya shiarabu? Yini suala ya handa mkwezi bwana rais. E suala ya pvili kwezi bwana rais, ndo ukaya si wanazioni ngasina twaramu kuyu, ikao le twaramu ilo ndo uhusu o unono wahatru si wanazioni. Ila ambao mutuelle yahatru. E mutuelle yahatru iyo kwezi bwana rais, harumwa mwaha, harumwa ze lapitali, worikubalia mezi miraru. Eke mezi miraru ya mwando ya msomo ipviri, wahamba ukana e mutuelle yahanyu ihisa. Hal izo nde heli ye daula mwakubalia ze lapitali izo, au kwatsu wale bazi za kwezi? Amrejei wanangu na saidani. Manake lazimu rimstehini, bali mstehi. Suala dzima, heli mwana kamba. Son Excellence, Monsieur le Président de la République. Oh, na mlasa lishaba ukababo. Hamba vi. Haya, endelea, bismillah. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, mtukufu, assalamu alaikum. Alaikum salam. J'ai deux questions à poser qui vont se baser sur la troisième thématique qui est l'insertion des jeunes dans la vie professionnelle. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, combien de formations, s'il vous plaît, combien de formations professionnelles avez-vous créées pour remédier au problème d'insertion des jeunes dans la vie active ? C'est ma première question. Deuxième question. Combien d'entreprises ou d'emplois susceptibles de proposer un travail aux jeunes avez-vous créé pour remédier au problème de l'insertion tardive des jeunes dans la vie active, sachant que accéder à la vie active suppose de se former et de s'insérer ? Merci. C'est mes deux questions. Marahaba mendji mwanangu, haya. Narenge suala la saya. Mheshimiwa Rais. Nadashe. Nadashe na hiyo. Kwezi madhwamana wa daula. Kwezi makubwa wangu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Madeli mdjuwao kamili na shoni ya Royal University ya Komori. Nukwa Amir Niadji. Nanzi 2012, nami harumwa Université ya Komori. Ni ufanya hazi za boulanger. Je suis un jeune entrepreneur. Na wazangu, amwandzo remercier e daula randzi. Mana e kazi e daula ntsasoma. Amremercier e mafundi wangu. Wangu kwenye bado na ule gouverneur de la Banque Centrale. Maona ndo ule saukaya. Wakati mlonu, zo kweli na soma o hawiti. Zo kweli ke chômage o hawiti. Sha ye daula, yesi ndo djo tele, yesi ndo djo shinda ye résoudre ze problèmes za zontsi pia. Ce sont les entrepreneurs, ce sont les opérateurs économiques. Sha iyo ketsisongeza ukaya si wanazioni usoma harumwa université ya Komori, eka ridai maho zahatru, eka ridai ze droits zahatru, haki warinike hazi, haki warangalie ze institutions financières, kudu wangu gouverneur de la Banque Centrale, eze mishuri zikahambani, haki leo ministre des Finances, wake ikao mahususi sha utunda wala wanazioni wa mwandzao wandzia harumwa uya wa entrepreneuriat. Eze conditions zike ha ushashi. Nitsike motro hama ndami, leo na 27 ans, leo ngami haro, ngena pare mapesa harumwa banki. Eza pvili ndo ukaya. Namshukuru Hatiku. Namshukuru Hatiku. Nana ukaya leo munu raisi wa idaula. Ngwendo mbio ya wane. No mweshe. Ukaya, omwaha wa 2014, na 2015, na uvuni, hata omwaha wa 2016, zina ka plus de 30 millions francs comoriens za kazi. Mwanangu, mwanangu, shia. Mwana, mwana. Mwana. Mwanangu, Samahani. Samahani, tengwe, ngiredjei. Ema hiyo, kanaona mesha usoni. Samahani, tengwe, ngiredjei kwezi. Ndrongoo ikao mraifanyiwa kudjokoza, kukafanya mwananya. Na mbetse na hiyo. Samahani. Arishiye, dada na kwesi wao. Wakati wambia ni ukaya. Pvanu, ngarifanya utauzo. Na mahadisi ya hatru ndasi nanyi, yombe Mungu yakena kheri na marungu. Sheka ridja ngandzo kufanya iliyo, yapvo kamna uri encourager idje. Ndrungu rongowo, baike kutsi d'accord ndawe naye. Mbuya rongowe, renge micro, wambe zahao. Sha izo rifanya uzini, zo tsi haki hata. Basi, ndawe nuka kutsi d'accord ndawe naye. Tso renge micro wambe zahao. Hauka, hainu ndo rongowa, ngaridjo usoma. Ikao rongowa ulo d'accord, ngarisomao. Ndrongoo tsi d'accord ngasoma. Sho kale Mungu rongowo mre, umre bahiyo mrohe. Ila tsi haki, isibire ila toka kambara. Rendelee kwezi. Ewa, narenge masuala. Salam alaikum. Mamia Emerald, Son Excellence, Monsieur le Président. Renforcement des outils pédagogiques. En tant qu'agent de santé, mimi nashukuru MSP, mfanya usafi. Kwanza, nisouligne hadisi ya renforcement des outils pédagogiques. Ye kwezi, bwana raisi, ye ngamdjo mtruwa dje, nidjiconsidère kami agent de santé. Kama mwendo lapitali leo nende nasoigne mndru alo na infection. Alors que mimi, ndjaparo ndjia laboratoire, naona c'est quoi microbe. Ndjidjuwa c'est quoi le mot virus. Est-ce que apvo ngamdjuwa nisoigne mndru? Ngamdjo djuwa dje nambe ka mimi agent de santé, ngamwendo leo nende nazalise mwanamshe ho lapitali, alors que ye salle de TP ya travaux pratiques, kapvatsi hata mannequin, wa utonisa comment faire l'accouchement. Ngamdjo ka ufanya. Ewa. Narishelo kaba. Wanadamu nchi mwanangu, raho djaka saya. Ngadjora na swala la pvili, sha mdjo mbe ndrongo ili. Tsimwambia no mwandoni. Ngauka tengweni tsengo nyangu. Mtsirideye swadada, wadada, ngamtsani. Salam alaikum. Na pvakena sisi yo fardu ni sehemu wana, ngazi yao saa 11. Ah, kama mtakungia tena bayo. Narungie ba président afanya matamani. Haya, namnike mndru suala. Salamu alaikum. Zahandani, tsitsodjuwa nenda mbali, katsadjiprésenter mwanidjuwa. Wami udjuliwana ha dzina la Nasur Sumaila, tsilawa harumwa Komori, shisiwa sha Ndzuwani, Centre Université de Paris. Wami msilavu wa Shingazi, shalo msilavu wa Shindzuwani. Zahandani, nishukuriya mbaba wa Université de Comores, ipvwaguliye université, no wasi wa Komori, ripara somo hatru. Zo neema. Rimitiye tsena ipvo kama renge yesi, avungutsiya stra description. Mustawa na khalifa. 80 000 na 75 000, leo siliva 40 na 45 000. Wanyawe. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ipvo ni djendo kwa ukamba, Monsieur le Président. Leo sikia ukamba na pvwa bisi zizo saidiwa université. Bisi zizo zisija, ziziye tule Ngazidja, ritsajo ba mana ntrini. Mana ntrini bisi zizo ziziye tule Ngazidja, na wasisi leo ba, vous avez créé l'université de Comores pour l'unification des Comoriens. Za pvili intervenir hukamba, nitsise, leo wasi, wanazioni rilo za université ya Paris, rina licence tu. Pera mwangalia maesha hunu, risipara master 1 na master 2, ritsisa mana ntrini Ndzuwani kaya utsoka master. Nitsi hukamba, na wasona haya, lera tsokao, risona magari ya EDA, Comores Telecom, kala parona gari la ngwe Université de Comores, ariwana parolona. Vavo, tsisenda na umonopoliser paroli, mawantu pia salagwe, wassalamu alaikum. Abo, namalize ye masala ye mwana hangu oyi, yasaya waziri na gouverneur wa jibu. Nimwambe ukaya, apvala université, tsende libwa hunu, nge kaube hapva tsina Mwali. Nge apva expérimentation, lazima ike hunu. Hunu, wanazioni walo hunu, tsi Wangazidja bahi, sha ngapvo Ndzuwani na Wamwali. Apvo ze kari zidjotolwa université ya hunu, zidjotolwa harumwa mambo pia, sha utolwa wanazioni Wangazidja bahi. Yapvo, hayini ndrongoo yo yenda ngamdjo hanami, ce qu'on appelle d'une façon évolutive. Kana udjo kana kari, riziye hata wala tabia kari, zitoshe mahala pia kari be, tsi nde hiyo. Lazima randise, o mahala zidjo handisa, rikene expérimentation, ngedjerende sha, heli rabuwa université ya Paris, raibwa Mwali, yapvo ze taratibu lazima zandisiwe mahala ni pia. Nge ngamhubakinisho, ukakabati hata ukutuzi bala, ifanywa hunu, uka hunu, lwanazioni walo wendji, hunu ngapvo Ndzuwani na Mwali, yapvo ze kari, ngazidjo za Ndzuwani na Mwali, ati gapi ya pvili kamwe beze, ngazidjo pveha, harumwa mahala saya. Iyo, kamwambioni, wana hangu kari baraka. Pvanu hale, rikana lycée ndzima mbwa lycée za mwachi. Rikahundra na yapvo, Wandzuwani na Wamwali na Wangazidja na Mawaore. Wamaore na une baki ba mina wo, basi leo nana, wo udiwaza, kabla ngwa wazungu. Wo hweshelea ukatira kana zinu. Basi, tsikandza université inu, ilamba cohésion sociale, ça commence par l'unité du pays. Leo inu université, hayini mahamba nuka faculté, na mfanye sharti bo Musa, e faculté iyo, irenge Wandzuwani na Wamwali na Wangazidja wake iho. Reka Mwali, reka Ngazidja, reka Ndzuwani. Iya le namna zo shinda wodzima uparihani. Shele ukarenge mwana Mmwali, au Mndzuwani, hahundre bac, hafanye maternelle, hafanye primaire, secondaire, hahundre bac, hafanye université, ngusomo Mmwali, kaya paro na Mngazidja, paro Mndzuwani. Ya wodzima, yo shimeli. Pvange université inu, neke tati doka inu, ikele wandru wa ulitsanganya. Ngwahipvendza, kana ubuje kale weye lycée kendzima. Leo hayini kurodoka na lycée, sha université, tsidjo handza bo Musa, tsidjo handza mfikiri, uka iye tola nike taratibu ya ukaya, owana wa Komori pia, wahundrane yapvo. Wadjulane, yapvo maudu kama harumwa zo mana. Reka zo mana za administration, reka zo mana za siasa, sha wasa ngwadjulanao. Epvo nge ka makini, hauka transport, ngara disa hunu, hauka ze kari ziliyo, kazina ushinda, zilo marani pia, wala karina ufanya ututu, kari renge kari ndzima, riye iwa na Mwali, kenya mana, ngari disa hunu, sha ngaro Mungu. Mwahane ke Mungu apvendze, ridje rifanye na Ndzuwani, rifanye na Mwali, upande wahe transport. Ya, mwana mwendelee na salamu. Ya usala pvanu la husu ye reconnaissance ya mpesa hangu. Amdjio za husu ze équipement za laboratoire, hama namna zamba pvanu hau équipement zindru djina. Ikao ilazimu kenga siparihani hau harumwa ze laboratoire za université. Pvala wakati fundi Musa akauonesa pvala e progression ya heze effectifs. Ikao lazimu ike bavuni pvala mwono tsena e progression ya heze investissements zafanyishiha harumwa ye université. Maal asaf, ngamdjuao ukaya mapvandzo mendji, maha mindji, nafikiri ukaya kapvadjadjiri des investissements harumwa ye université. Yapvo, efasiri yapvo ndo ukaya, ze effectifs nde zakahidjeza bahi. Sha karidjaka umettre ze moyens. Izo rizienshi, mzienshi, riziono, ngasina maha mindji, kapvadjadjiri des investissements harumwa ye université. Yapvo leo, c'est une réalité qui est là. Apvo, eka mndru ngurithi ndrongoo mndru tso zirithi pia. Apvo rithi ezakiri, sha rithi wadjau, neza tsukiri. Apvo, yo nde maana, président akahonesa pvanu ukaya, e barnamaji ifikirilwao leo ukaya, wandru waone ze insuffisances ikao ndo zilio harumwa université, rione namna ya ukaya, ripveze rattraper e retard yadjiri, harumwa maha 10 ya kamili ikao kapvadjadjiri des investissements harumwa ye université. Apvo nge eka nde capacité d'accueil ya vumbula pvanu. Ekaya nde moyens za sonorisation. Ekaya nde ze outils za lazimu ziparihanihe harumwa eze laboratoire. Eka nde heli équipement ikao lazimu iparihanihe, iyo ngari constater ukaya kazitsi, apvo kapvatsi namna husa masuala kahale, ngazandziwao zikaye harumwa université, na si ngari amini ukaya, insha Allah, eze équipement izo ngazio hudja, ha ukaya rikinika ze moyens za ukaya riziparise. Sha pvanu, utsolo huza, bahi ze effectifs, nde zakaudjwendjeza, sha ze investissements mdjuwa ukaya, wandru watrendea pvanu, maal asaf kwadjashinda waendelea neze investissements za kulazimu ziparihanihe harumwa de la hongeni. Apvo nge, amfikiri ukaya izo nde zahusu le suala la tukala djibulwa pvanu, la husu ze diplôme, amfikiri ukaya wataalamu wa université, ombo ngwana madjawabu. Apvo ngapvo ye suala ya intervention ya mwana hangu pvanu, maka hundale, mwa hundale, unombe mahiyo. Pvala ula harongowa lugha ya Shikomori amba wa matswanzi mzavu na haramu. Mambo ya mbela na ze kweli. Sina pvanu pvahadaliya nao. Hamwambia nikafanya université, hadja hambwa blanche. Izo ndizo makaoniswa pvanu. Pvanu entsi yahatru, hama ministre hadjolesa, ha usikitifu, nga commandé zindru zindji ze labo nde ze hindji. Na manudja makungo manyu, ambao SADC na sijui na sindopvi, makumbano yao, basi, kapvadjoka utowa ze droits de douane. Ani apvo hindru sha ntsi fulani shidjo hunu, ngashidja ubure. Apvo tsi kadjo huna, eka sha hatru ngashiro hao. Nde mana nilisa amba ukaya, Ama rifanye shangile weyi, rifanye en sorte que ze exportations zatru zike zindji, ili rishinde riréduise e balance commerciale yahatru. Sha leo nonto mfano wahe ye importation ifanyiwao. Ngamdjo wadji wanangu wa karabara. Uka entsi inu ngarenshio, ha Wakomori, reka Wakomori, reka Wahindi, wenda wehula ushindu wahidja pvanu dja uhuza. Yo hazi. Reka ufikiri kale wa inu, wa université yatowa wandru wafanya droit commercial, hau wafanya commerce, yapvo iyo nde hazi nkuu yakaulazimu leo inu kenga tsiniyo, leo maudu kashihani, ngwandzo hadisi. Na ino wandru waoneze taratibu, wadjoka ufanyisha ule hata waréduisa, weyeze, ike wandru wa lugha ndzima. Yapvo ndani mwasoma. Epvo nge iyo hazi, woko yatsonga reshi wakati undapva, nyinyi na undabaki ule université, hatsosoma, hawalelwa, ni mndru woko hakaulima, hakaulowa, hakakomesa, hakafanya za mkono. Basi hazi izo, wakauzifanya, wao wadjasoma. Leo si nasoma, ngazidja zuzifanyike. Yapvo ye emploi kauvumbulwa, kamdja créer emploi. Ayi kapeme, au pepepe, kama hili. Yapvo usomo, wotwali, e taratibu, udjo ufanya hazi udjirenge dhwamana. Pvatsu si sirikali ili usaidie. Haukala wa inu, yembirisha ze salaire ni pvo wandru, kari ni pvo kati wandru. Ya utima pesa ari mwana kwa kashi. Sha uma pesa ya wandru, wa Komori na wadjeni, wafanya hazi pvanu, wapvia wandru la douane, ngarenga mapesa la douane, walipve impôt na djaribia zao. Basi pvanu, ye maudu ya hentsi ude leo, na inu secteur privé. Sha administration, ila ke de towa mapesa, ila yo consommer. Magari marekani wa inu haraka mkubali, mdjiconvertisse harumwa entrepreneuriat. Haka iyo nde toka source ya ukale wa inu wake mapesa, wake na mwele wa hentsi, wakati iyo effectivement administration, ngiyo yawo yisaidie, ya mgezo endelea. Wapoza problème ya wa eze mutuelle, izo bese msare djujibu, sha ala kulli hal, amfikiri ukaya mutuelle yo ndrongo normal, yakaulazimu. Mtru amini ka yo ndrongo ya sirikali. Sha yo ndrongo woko wanadamu wotsunga mapesa, watowa mapesa, wayihantsi pvahanu, ili wadjo hundra zila sura za lazimu, mkiniha ye sirikali wasaidie. Sha wo mapesa matowa, sha iyo tsi mutuelle yatolwa ne sirikali. Hau bayi yatolwa ne sirikali. Sha e swarafa hayo, lazima iswarifu la namna woko, ha usikitifu, aka bo usikitifu, aka mro daule dabu na mwade, andzo mndru ari masinda na bo mnge mwade, sha na wake taratibu ukaya, e mutuelle iyo wa mito ukaya, ishilele owe na udjo mnane hatwari ya uwade, ya hundele dalao. Sha itsidjende ha namna ya ukale wa inu, wanadamu wadonga za ordonnance yo tsatsaza, bahari kundo kabura mapesa. Iyo namna woko lazima haraka iswarifu, iyo rôle yahe université, amba de nation ya hamba, kamdo karazi, kabla kabla ndio ma siasa. Sha, on vient d'arriver en 2016. Ridja mwoneza ruhunda. Mwe mwenje ne ndzia na pia, rikazana na redao sha, kabla rinda sureni. Ukaya université, ile mahamba, wa Komoro baka ya liusa na lwariye. Iyo ya hatu gadjo yendesa kama biole. Basi kaka baka na panu. Woka hari twa hangu, ufakari wa hentsi. Waparo na wamnashoni pvanu, hende Sorbonne, yo nde université nkuu ya Maria ya Farantsa, basi ndo licence tu unende hadja major, hande doctorat. Yapvo na mfakari université hayo, wa mbuko wayi, razo kati usomo hanyu. Yapvo ngawe makini, ngawe makini, yapvo amani, ngawe makini, kala problème, kujira uno musa, sa imagine mndru Farantsa, haulo mshinda, haulo Marekani. Ena bado kaushinda baki ngapvo internet na réseaux sociaux, ya ndiye mbaba hende mzazi wake na problème hii. Sha izo ngapvo, mndru yake Fumbuni, yake Mitsamihuli, yake Pasi, sha horo hamu na djo mana, yadja mdjuwe, iyo ndo djo mkiniha. Makena amini, ka université inu ndrongo muhimu. Tsi mabani mwandoni, inde maudu yahe daula, ramba émergence, tsi mabani ka inde fer de lance yahe émergence de université. Ero ko pande wetu handa si hande, basi nani. Mtsiheza pvanu, nganyi pvanu msari pvanu tsi zwaji. Sha na mfanya na inu ya hanyu. Ritsanganike. Leo kesi kama to mamnungu fulani, mke magati ya hanyu. Maudu wa koto la ka. Na mke magati ya hanyu, harumwa zikari izo, ena mna zo kaza rifulwa, sizimenyehe. Hauzilawa, ritsanganye na sile sirikali, pvadzima, ritwali, rangalie, ezo shida zifai. en tout cas, kongo pvira, ngarina université, ngarina wafile kamwe. Amese za pia ni président na ministre, sha tsika za juste niendjeze, ya, harumwa ne deux points, ikao zionesi hapvanu, zitambisho wanazioni ha windji, nde upande wahe hazi, na upande wahe zi investissement, harumwa ye misomo yahao. Ba upande wahe hazi, ntsina uletsa, sha, eza kweli haina shitsiyo yo hazi. Donc, hauna mtsu waza eze problèmes zilo harumwa intsi, zitsohenda ndro, apvo yo hazi. Sha namnadje ya ushinda hata wandru waitunge hata wafanye mpango ya ufanya hazi za kweli. Donc, yo, amese msomo ya lazimu, amese sisi, raka mafundi, no waliyo, waone namna ya upango wanazioni wake ma entrepreneur, raka yo usomesiwa. Yaani entrepreneuriat. Ikao ina shonwa hangwa statistique, hasa kwa boulangerie. Parce que amdjoka ye haka entrepreneur, mze wahahe no wamba, ati ngena ila esprit entrepreneuriat. Sha sisi, ikao ngatsuonda raso, rero hali diplôme, katsina enga renda ngaraliso dahu, e mapesa ngari ya hundo dahu, enga fanya. Donc, yo msomo ya lazimu amisa fanya entrepreneuriat, sha eze hazi, ngasi 25 000, ndo wa forme wa ngasina une dizaine d'années. 25 000. Yo shirika ndzima ya utsorenga wandru hazi. Donc, awetsi neze hazi neza kuza, sha ne mipango, na sisi pvatsu upande wa heze banki, namnadje ridjo saidia wala ma jeunes, ikao wana fikira ndjema, sha kwatsina mapesa. Donc, e parti yo ngariangaliao, na mke makini, ukaya, ho wakati uliyo kweli, idjo kandziro upate mapesa, harumwa ze banki. Au kanga mdjo sirika ila nina hindri, katsina bahindri, kamdjadjo nikiwa. Sha, yo neze taratibu ndangaliyao apvasa, ika maudu, mwekana ze fikira za entrepreneuriat, mwehidja, ngamdjo nikani mapesa, mfanye zila hazi zahayo, au, tsikaza. Marahaba mendji wanangu, tsikandza kabla ya djamika no mrongoo, namwambieni, pvande wo, ndo lo université ya kweli. Wala ula tableau, la université ya kweli, université mbili. Université zinu conférence, ndo kotsongeza mnashoni hahuwa. Karudja shangaya, mana zinu ngozi nilizo, nyumeno ha, mana zo conférence katsudukaya. Sha harutsaha rekenizo, na tukama ndugu hatifu. Ushinda riparse muhada u. Na madhwamana mbali na mbali, djeke pvanu, rifanye conférence inu, rimwishilieni, mwisha izo raisi hamba, uka hadjomba Mwenyezi Mungu, uka twabi hama nda zinu zidungie. Yo kadja bwa tengweni mbu kadjusa liswala ndzo ya uzise, sha tsimwambiani kabla ya dili ya mna tengweni, mbu kodjo urongowa tengweni. Mna be ndrongo ndziro, sha harumwa hawa ya master. Tsikandza ula mwana hangu usomwe na mshafi ya baheze diplôme. Pvanu ene ntsi ngiyo ne falsafa ya. Pvanu sisi ngasi wanazioni wapanga hunu, wahundre licence. Sha wakati wenda université kadha Farantsa, wakubuliwa wende master. Wende université ngwadjina mdashe, pvanu kamdja timizi ndro na mdaki licence. Pvanu Bushini tsi kwa mani yo, ngapvo université Bushini, ikao, wotowa zi diplôme, wende harumwa ntsi katsurengwa. Sha wule suala lolo renge, ngadjo la ralitsahe ridjuwe unofu halo, sha iyo itsike mashangaza, hwana eni ntsi, yono uhuru, yendese, ye namna wandzao, wakubali ze diplôme wandzao, waharai, izo, watowa. Haizo, apvapvo hapvo Pauli mrenge masuala mayili. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Kwezi Mheshimiwa Rais wahe daula, baba wahe université, kwezi mawakala, maministri, na wandru pia wa sirikali mtsosanine kati na rongoa, kwezi madhwamana wa université, kwezi wananyangu wanazioni wa Université des Comores, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Handani nisanisa ha kalima zitukufu, no mwana msiteni wasi pia sivani. Amba mwana tu Mwezi Mungu harumwa harupvela harumwa ntsini, abuzo harambia harumwa she shitukufu shahe baada, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Na hika, Mushukuriye neema ndo pvanu pvanu yona tabu ntso mzidishiyani. Na nalika mukufuru neema iyo, na mdjuwe amba ye adhabu yangu wami Mungu, iyo ntsina mpaka usubiriya. Pvapvo, yahaya makalima yo, ndeni muzishiyo muwe daula. Nimushukuriye, ukaye kamba, akuwe université, pvanu rongozo kuri de ebuwa, nibuze, nimshukuriye, wa magavana ikao wali watrende ya piya pvanu, na wananyangu piya zo matita soko nizo haki, université ni ya tuwa kwa Komori, na leo pale bahati, mana wandzo wao ngomba, wahena lopitali, kumwambia doktori uwadono nao, apare dalao, kumwambia tambo, au fa dalao na tambo motofa. Na wahisa, uli hasara de wawe te doktori. Kwezi mheshimiwa. Wami uhirwa Azhar Ahmed, mwana Mkomori tilawa wa lisiwa tukufu la Ndzuwani, mdjini Hada. Wami usoma harimwa Université de Comores, salle de partie, wami usoma géographie deuxième année. Tsipvendze ni intervenir tukufu, harimwa i question yahe unono. Mana leo lazima nimdjuwe piya nu, alhamdulillah. Amba parti leo, i représente à peu près 5000 étudiants. Yo équivalent na Mvuni. Wamtsosoma Ngazidja, be ulala tabu Idrasa. Na mpatse, kapvwatsi ta mwana structure sanitaire, wa ushindo kamba, angalia mwana shonle leo kamba le ajele ya ngaba le meka zidi wa abela lopitali. Wananyangu ndo wesikitisha, mana wasiri zinyeshi, wandru kaziri sungu kasababa wandru kasashinde wandru. Ligari la trente wandru, Docteur Safawi, yele ambulance rilo na yoho.